Pepani, pepani, Madamu Kalista Mutharika ndi onse akubanja ndi anamfedwa onse, makamaka sitiwala a Profesa Peter Mutharika amene ali mchimwene wawo wa malemu amene atisiyawa, amene ife tonse tikuziwa kuti ataya m'bale wawo amene amamukonda komanso mtundu wa Malawi udamukonda. Pepani a Purezidenti a dziko lino la Malawi, Mayi Joyce Banda, komanso mapurezidenti ena onse amene muli pano mwachoka maiko akunja. Pepani aphungu akunyumba ya malamulo. Pepani nduna zonse za boma zimene zili pano. Pepani mtundu wonse wa Malawi chifukwa chakutaya mtsogoleri wathu okondedwa amene amapanga zitukuko zosiyanasiyana m'madera onse a dziko lino la Malawi, komanso anali mtsogoleri okonda anthu ake. Samasankha popereka zitukuko. Ife mafumu akuno ku Thyolo ndi mafumu onse a dziko lino la Malawi tinali kupemphera titamva kuti apurezidenti adwala ndipo apita nawo ku chipatala chakunja kwa dziko lino ku South Africa. Timaganiza kuti mwina kumeneko akachira ndi kubwerako, koma poti Mulungu adawakondesesa, tinguti mzimu wawo uwuse mtendere. M'malo mwa mafumu onse kuno ku Thyolo komanso dziko lonse la Malawi, mafumu onse a Malawi, ine kwanga monga wandigwerayi ndi mwana wanga, kwanga ndikulira kosalekeza. Koma poti Mulungu adawakondesesa apurezidentiwa, ndimene ndanenera ninguti mzimu wawo uwuse mumtendere. Inenso ndilibe mawu ambiri, kwanga ndikulira.